Nomination গ্রহণ করতে হবে। নাইলে সংগ্রাম চলছে। নাইলে ধর্ণা চলছে। নমিনেশন গ্রহণ করা হচ্ছে না কেন, জবাব চাই। নমিনেশন গ্রহণ করা হচ্ছে না কেন, জবাব চাই। প্রথা লং লিভ। প্রথার দেওয়া নমিনেশন অতি সত্বর গ্রহণ করতে হবে। দেওয়া নমিনেশন অতি সত্বর গ্রহণ করতে হবে। সময় মতেই তিপ্রা মথার নমিনেশনকে কেন বাতিল করা হচ্ছে, জবাব চাই, জবাব চাই। জবাব তোমায় দিতে হবে। ধর্ণা চলছে। ধর্ণা চলছে। দেওয়া নমিনেশন অতি সত্বর গ্রহণ করতে হবে। নাইলে ধর্ণা চলছে। নাইলে ধর্ণা চলছে। সময় মতো নমিনেশন দেওয়া সত্ত্বেও গ্রহণ করা হচ্ছে না কেন, জবাব চাই। জবাব তোমায় দিতে হবে। ধর্ণা চলছে। ধর্ণা চলছে। ধর্ণা চলছে। Chwng o jaga tini Santi Bazar o tini ward number 1 ajagni chwng tini nomination rwnani hwnwi phaijak. Chwng phungni simino tiyar wnglaijak, karon a jaga chwng kwbangma nukha, chini je proposal rwnairokno biyang biyangni borok phai humki domki rwi borokno twlangwi rok thangwi yakui, je chini gari nahana thangmani rokno riphrigwi yakui rok kwlai tongo. Haiphano chwng amtwi rokno pura santi khai peaceful way khe chwng aborokno kunu khaiyaui chwng kaham khaino chwng phaina bagwi chwng chesta khlaikha. Ses digi chwng abo hai kheno phailaikha. Chwng thik time mote no phaikha. Kintu a jagao returning officer, je SDM returning officer, bo chwngno norok time mote time phailiya, ang nokni nomination yachak maya hinwi sa. Ta proshno khe oro se, jodi no chwng time mote sokpaiya hwnkha khe, tini bahai khe chwngno oro je police kasu tongmani, bahai khe chwngno bisingo hapna chwngno rwkha. That mean, chini time tongo, aboni bagwino chwngno security rok chwngno hapnani permission rwkha. Hwnkhe chwng jodi no time mote hapaiya hwnkhe to question se phaiya jeta chwngno security allowed khainani. So that mean chwng time mote kheno chwng enter wngkha, kintu chini abono intentionally chini nomination no borok accept khailiya. Aboni bagwino chwng tini phunukna muchungo, asa democratic country, democratic system o chwng tini tamoni bagwi chini nomination no chwng reject khaijak kiba borok accept khaiya wng. Hwnkhe ang abo bo swngkha, aswk time ni bagwi no reject. Karon chwng time o se phaikha, chwng tamoni bagwi chwng tini obo hai khe chini nomination yachakya wng. Chwng jodi late phaikha khe thik ase, chwng abono accept khai nakmo, rule is rule, we follow the rule. But chwng time mote sok phaikha, aboni ba chwngno tamoni bagwi chwngno phirogwi rw. Aboni pore sao ani campus o norok 3ta ni bisingo ma hapna hwn. Chwng saka chwng nini campus o chwng 3ta ni se swkang no chwng hapjak. Takha nini office o chwng haphaikha, time mote no haphaikha. Aboni bagwi to security force o jaga je law and order no maintain khaina bagwi borok tono. Tai chwngno systematic khe permission rwi chwngno hapnani bagwi no borok o jaga tongo. Chwngno borok rohor khe allow khai rohor chwngno tunui rikha. Very mane good performance by security forces. Kintu a jaga thangmani bo bini chair o achukjakya returning officer, bo ta kaisa guest phaimani a jaga achugwi chwngno sao ang nokni nomination no yachak maya. Tamoni bagwi yachak maya hinwi saka, ang abo haino maya, karon norok time mote time phai norok late phaikha hinwi sao. Hwnkhe ang bono 1ta 1:30 somoi bo ang bono phone khaijak. Obo obo ahai khe mane direct bono saliya, chwng saka, chwng phai tongo, obo obo ahai kisa wngko wngwi tongo, chwng phai anw. Thik ase, phai di hinwi sao. Keno chwng phai bole abo U-turn wngwi thangkha. Kuno mane chwngno direct sai jaka nini nomination yachak maya hwnwi. Hwnkhe aboni bagwi tini tamoni bagwi Tipra Mothano aswk bo kirijak. Tamoni bagwi Tipra Mothano bo aswk injustice khaina muchungjak. Abono chwng swngna muchungo chini returning officer no je tamoni bagwi chwng nugwi tong tongo, chwng miya bo chwng nomination rwo chwng wngko o Agartala o SDM office o. Chwng nugwi tongo, chwng obo hai kheno systematic khe time mote no chwng rwi akwi kaham khe phaikha, kunu mungsa wngya aro. Hwnkhe tini o jaga khe tamoni bagwi for the first time, I think history o norok khna kana, mane regional political party, je obo hai khe municipality council, nogor panchayat chwng contest khaina thang tongo. Hwnkhe a jaga no, o jaga no, in fact, o no Santi Bazar wngkha sub division no prothom reject nu. Tei kuno district o chwng khnaya khu. Hwnkhe aboni bagwi no chwng naio justice, chwng election commission bo obono naina wngthung, tai as per law tongmani action nawi chini nomination no accept khaina wngthung. Abono chini demand. Acha sir, tini nongni je nomination rwthai kok, abono tini accept khaiya hwnkhe norok tamo khainai bwskango? Chwng iko as per legal fight o thang chwng thanai, chwng Election Commission no complaint rwnai, tamoni bagwi chini omono accept khaijakya. Aboni yagulo Election Commission ni tamo respond man, aboni pore chwng as per rules and guidance chwng abo action no thalai. Hambai. এই গণতন্ত্র, রাষ্ট্রে গণতন্ত্র অধিকারকে হরণ করতে দেওয়া যায় না। এই গণতন্ত্র অধিকারকে হরণ করতে দেওয়া যায় না। সঠিক সময়ে এসে নমিনেশন দেওয়া সত্ত্বেও গ্রহণ করা হলো না কেন? এসডিএম সাহেব জবাব চাই। জবাব তোমায় দিতে হবে। জবাব তোমায় দিতে হবে। We want justice. We want justice. ভারতের সংবিধানকে অমান্য করা যায় না। ভারতের সংবিধানকে অমান্য করা যায় না। ইলিগালি ভাবে তিপ্রা মথার নমিনেশন বাতিল করা যায় না। অন্যায়ভাবে তিপ্রা মথার নমিনেশন বাতিল করা যায় না। ভারতের সংবিধানকে অমান্য করা চলে না। এই তো বলছি, সঠিক সময়ে এসে নমিনেশন দেওয়া সত্ত্বেও বাতিল করা হচ্ছে কেন? জবাব চাই, জবাব চাই। সঠিক সময়ে এসে নমিনেশন দেওয়া সত্ত্বেও বাতিল করা হচ্ছে কেন? জবাব চাই, জবাব চাই, জবাব চাই। Rwkha returning officer no, tamoni bagwi chwng on time o phaiwi chini application wngkha aboni chini nomination form accept wngya. Tabuk saimano borok aro CC camera tongo, ako tongo, chwngno koita hapkha ako rwkha hwnwi chwng. Chini to oro Biprojit wngo 11ta ni simi oro habwi bo tongpaijak, joto kusu, wngkha chwng to phone bo khai sajak, obo bo hai situation wng tongo hwnwi. Aboni yagulo bo tabuk borok CCTV rogo jeta time rokno gori phano tabuk digital wngkha, fast khe phano tonmano, hai khe phano tonmano, no 3ta rogo soi rwkha hwn tongmano. Keno chini gori o to time, chini enough time tongkho, chwng hapaikha. Aborokno tabuk justify khaina wngthung. Haiphano chwng tamoni bagwi tamo karon no chwngno reject khaikha, chini abono accept khaila chwng abo sakha, aboni yagulo chwng Election Commission thang complain rwnai, bo chwngno aboni reply respond rwkha. Belai hambai jotono no, chwng jotono peaceful khe tabuk nogo thalainai, chwng je chini right je tongmani chwng abono demand khaikha, chwng abono appeal khaikha. Jai hok, borok bibhinno bhabe chwngno obstruction rwi mano, khai mano, haiphano chwng asa khaio, tini no obo hai andolon no nugwi sara Tripura o tamo Tiprasa, tamo Wanjwi, tamo Muslim, tamo jotono borok sinai ang kha khaio, chini Tipra Mothano no borok kubuino chini o peaceful, harmony, santi khe tongmani nugwi, chwng je development khaina nugwi, abono nugwi borok ang kha khaio, borok chini Tipra Mothano no chwng je jaga bachao, a jaga no borok vote rwani hwnwi. Karon obo laibuma no kaisa history puila chini regional political party chwng Agartala Municipality Committee tei Nagar Panchayat o bachamani, aboni bagwi no chwng tini success no chwng choba no chwng khai thanai, chini within the legal framework, ain ni digi guideline ni bisingtwi chwng choba no fight khai thanai, chwngno jeswk phano kasu tu, chwng tini o jaga chwng success wngliya, keba chwng tei ni phuru chwng success wngnai, aboni bagwi kebo kha thwinai kok kwrwi. Omo kaisa chwngno teibo lama kaham phunukma se, chini kwbangma teibo election phai tongo, village committee phainai, aboni 2023 o phainai, chwng confident tongo. Tini chwngno borok jeswk phano kasu tu chwngno agi ADC election swkango chwngno salsani swkang, counting salsani swkang chwngno SDM Mohanpur o chwngno omo hai khe attack khaikha. Bini borokno attack khaio mane, bini bwsano attack khaio mane, bono attack khaima kwlai, aboni bagwino tamo di sara Tripura tongnai no thansa khe tongdi, kubuio tongdi, o kubuino kwplai khai phunuknai, aboni bagwi nang youth tai TWF bwrwirok, tai je Tipra Mothani tongmani, tai chini honorable MDC oro swayang bwsang phaijak, bono ang hambai ma rwo, tai chini Vice President Jiten Debbarma, bobo chwng pal kheno phailaijak, hambai ma rwo, tei Horen tei oro je bwrwirokni President tongo, hwnkhe tei kwbangma tei bumung mamui sukliya, karon ang bo o area ni baya, aboni bagwi ang aswk bumung saimaya, tokhe je okra chakra tei sikla sikli joto norokno ani khulumung yapharo, belai khe kha tongthokha, chwng kha thansa khai oro phaimani bagwi kok kwrwi, chwng obono legally lorai khai thanai, chwng bwkha thwina kok kwrwi, kwbangma bwskango choba khaina lama tong tongo, obo chwngno kaisa lama phunukha, chwng bahai khe teibo samung kwrak khe khaina nang. Aboni bagwino sara Tripura o tini o je media rokno nai tongnai rok ang bono koyo tei plus ang tini orono police, SDPO tei oroni tei police tongnai rokno bono jotono hambai ma rwo, security force tongnai rokno hambai ma rwo, borok chwngno kaham kaham cooperate khaiwi chwngno allow khaikha, khaikha belai khe hambai borokno bo, thank you everyone. Aswk sawino chwng oroni ram raisino tei chwng oro andolon khlailiya, hor bo wngo, belai belai khe hambai joto tei media tongno nokno belai khe hambai, belai khe.